bunga terima siang, hati kami pun mekar. Kabur dosa dan derita, kebimbangan telah lenyap. Sumber suka yang abadi, beri sinar-Mu menyerang. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu. Kam Dibata si jadiken langit ras doni enda. Sasalindu pusuh kami, maka terangNdu tergejap. Kalak si terlakapen e, ban kelengNdu e tetap. Joyful, joyful, we adore Thee, God of glory, Lord of love. Cast out false light clouds before Thee, healthy as the sun above. Let the clouds of sin and sadness drive the dark of doubt away. Giver of immortal gladness, fill us with the light of day. Giver of immortal gladness, fill us with the light. Alleluia, alleluia, amen. Enggak ada. Shalom, mejuah-juah. Selamat datang di acara Malam Puji-pujian Satu Hati untuk GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam. Adapun tema yang kita ambil dalam malam puji-pujian ini adalah hanya segenggam tepung dan sedikit minyak. Ya, sebelum kita mulai acara kita yang meriah ini, kita akan buka dulu dengan sedikit lagu ya. Lagu ya, Kak, betul sekali. Jadi karena ini adalah malam puji-pujian, jadi nggak afdol kalau MC juga nggak memberikan kata-kata dengan nada sehingga menjadi lagu yang indah. Iya, betul sekali. Kita juga harus menunjukkan kalau kita bisa nyanyi loh. Betul, tapi kita pilih yang dasar-dasar, Kak. Karena kalau yang luar biasa dan spektakuler, itu kita siapkan untuk pertengahan acara kita. Iya, betul. Jadi mungkin dimulai dari kakak aja deh, soalnya kayaknya suara kakak lebih bagus deh. Oke. Kita mulai ya. Dengar Dia panggil nama saya. Dengar Dia panggil namamu. Ku jawab ya, ya, ya. Oke. Jadi Kak, dari lagu tadi kita bisa dengar Tuhan memanggil kita semua, jemaat, baik secara live streaming, baik sengaja ataupun tidak sengaja, karena ini adalah panggilan untuk kita bisa sama-sama berbagi berkat di acara kita ini. Dan harapannya semua jemaat akan menjawab ya untuk berdonasi di acara kita malam hari ini. Iya, betul sekali. Ya, keberhasilan acara ini tidak terlepas dari dukungan kam semua yang menonton live streaming ini, khususnya Klasis Jakarta, Kalimantan. Kami akan menyapa kam semua runggun-runggun yang ada di Klasis Jakarta, Kalimantan. Shalom, Perpulungen Ngabang Sungai Asam. Shalom, Perpulungen Parindu. Perpulungen P3S. Perminggun Sangatta. Dan Perpulungen Sukabumi. Betul. Dan tak ketinggalan, mejuah-juah runggun Pondok Gede. Mejuah-juah Runggun Cililitan. Runggun Cijantung. Runggun Cilengsi. Runggun Cibubur. Runggun Cibinong. Runggun Cisalak. Runggun Klender. Runggun Depok Lenteng Agung. Runggun Bogor. Runggun Bogor Barat. Runggun Studio Alam. Runggun Palangkaraya. Runggun Balikpapan. Runggun Samarinda. Runggun Jampit. Runggun Banjarmasin. Dan tidak ketinggalan yang tidak kalah seru dari Runggun Pontianak. Iya, jadi dengar suara tepuk tangan tadi ya, Kak, dan kita percaya juga jemaat yang live streaming di rumah, tepuk tangannya nggak kalah ya kan? Ya, betul sekali. Jadi memberikan kita aura dan energi positif untuk nanti kita bawa acara ini selama kurang lebih 2 jam ke depan. Oke. Jadi sedikit penjelasan untuk acara kita malam ini, kebutuhan dana untuk pengadaan tapak gereja dan pembangunan gereja ini sekitar 600 juta rupiah. Ya, kita percaya kepada Tuhan, kesatuan hati kita akan kerinduan ini, GBKP dapat dibangun di Ngabang Sungai Asam. Betul sekali. Jadi sepanjang acara ini kita akan menampilkan banyak talenta-talenta dan penampilan yang luar biasa dari Runggun Pontianak, Perpulungan Parindu, dan yang nggak kalah dari Jemaat Perminggun Ngabang Sungai Asam. Iya, ada pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang, kalau udah kenal maka disayang. Gelah keleng ateta Ngabang Sungai Asam, maka tidak berlama-lama lagi, mari kita saksikan video Gambaran Ngabang Sungai Asam. Erkiteken kai ka pe labo lit, enggo hancur usaha, pindah ku Tingkes, Tingkes kami tading, ukurken ka bagi la lit siakap perkembangan, maka darami informasi. E maka turah ka ukur berkat ku Kalimantan. Kalimantan enda pe kami naik truk ka kami Tingkes nari langsung ku jenda, jalan darat. Oh, kami jenda kira-kira 11 rumah tangga. Nah, khususnya kalak Karo. Jadi kalak Karo si Sungai Asam enda nari khususnya lebe, gelarna Tingkes nari, lang dua kalak jak lagi enda i Sukanalu Simbelang nari. Selama enda i kuta, gelarna, i bas usaha ku juma, em kerna rimau. Rimau enda si teh gundari Sumatera, hama citcit enggo ngganas. Maka lanai erkiteken anak sekolah si menuntut, biar kami lanai tersekolahken anak sekolah, maka bertindak me kami berkat ku Kalimantan enda. Ya, kerina erjuma nge dahinna. Jadi adi bas Ngabang, katakenlah bas Kabupaten Landak, artina si bas Ngabangna Merap Marpar bage ia lit nge berkisar 40-an KK. Soal populasi sangat mejile. Arti kata mejile enda, ya, melala perkembanganna sangat, sangat, sangat pertumbuhanna mejile, sangat banyak. Tahun 2013 aku ku jenda, enda memang tantangan luar biasa kal. Ras sada nari, rikut ka pe bagi anak kuta si jenda, teman-teman si jenda, kalak kita Dayak. Ya, isambutna mehuli nge, situhuna makana pe bertahan i jenda untuk menyambung hidup ke depan. Artina harus memang, ya, berjuang keras lah. Jadi jenda kalak Karo kerina ndeher nge, sada aku ngenca, kira-kira dauh pe ningen, 2 kilometer lah jarakna ca. Jadi pas bage umpamana kebaktin ku rumah, ai jenda kami kebaktin Sungai Sama enda. Labo, ibaratna kuakap merantau lah ku jenda bage, ibarat taneh saja kap taneh Kalimantan lang, jelma pe jelma anak Cingkes nge, bahasa pe tetap nge bagi i kuta bage. Jadi, biasa saja kok, meriah bage lah. Ya. Banci kataken anak-anak pe kerina cakap Karo, mulai ia kitik denga, bas mulai PAUD nari pe terus ku SMP, ku SMA, kental denga kerina cakap Karona. Video pengenalan orang Karo di Ngabang Sungai Asam. Ya, dari video tadi diinfokan ada delapan KK ngawan GBKP dan 30 KK si engkelengi GBKP. Iya, dan luar biasanya, jemaat Ngabang Sungai Asam ini dominan dari Cingkes, Kak, sehingga disebut sebagai Cingkes ketiga. Iya, benar sekali. Dan perlu kita ketahui, mereka itu berangkat dari Cingkes ke Kalbar ini dengan truk. Wow, semangat sekali ya, Kak, luar biasa. Iya, luar biasa. Berarti yang kita tahu Cingkes ini ada tiga ya? Iya, ada tiga. Satu Cingkes di Tanah Karo. Benar. Dua Cingkes di Binjai. Dan yang ketiga Cingkes yang ada di Pulau Borneo. Luar biasa sekali. Iya, luar biasa. Dan kita sudah melihat bagaimana gambaran perminggun Ngabang Sungai Asam, maka mari kita bersatu hati mengambil bagian dalam pendanaan tapak dan pembangunan GBKP Ngabang Sungai Asam. Iya, sebelum kita menyaksikan banyak penampilan yang luar biasa, seperti tadi yang dikatakan oleh MC, mari kita panjatkan dulu doa pembuka kepada Tuhan. Erpengendes kita man Tuhan, ersada kita i bas toto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Kam Tuhan si mada kegeluhen kami, si tandai kami Kam i bas Jesus Kristus Penebus kami. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas Kam tetap engkelengi kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda pe, Tuhan, tetap kami ngataken bujur man baNdu, i bas Kam enggo mpejumpaken kami, kerina anak-anakNdu, alu live streaming enda. Erkedauhen ingan kami tading, o Tuhan, tapi banci kami ipejumpakenNdu arah teknologi si lit i bas paksa genduari enda. Kami anak-anakNdu si lit i bas Runggun Pontianak, i bas perminggun Ngabang Sungai Asam, perpulungen Parindu, Sanggau sekitarna, tuhu-tuhu ermeriah ukur, i bas enggo ipejumpakenNdu kami ras turang senina kami si lit i bas Klasis Jakarta Kalimantan, rikut pe turang senina kami si i luar klasis, kalak Karo si erkeleng ate nandangi GBKP enda. Bapa kami si ni Surga, i bas perjumpan kami enda ate kami muji dingen permuliaken Kam, o Tuhan, arah kami ngelakoken malam puji-pujin, satu hati untuk GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam. Tuhan, arah acara enda, ersura-sura kami lako mpersada gegeh kami guna banci ngelitken tapak ras majekken rumah pertotonNdu. Rangkaian acara demi acara enggo isusun panitia, o Tuhan. E maka mekuah min ateNdu, pasu-pasuNdu acara enda gelah erdalan kerina alu mehuli. Pasu-pasuNdu pandita kami, si nehken kataNdu kentisik nari. Pasu-pasuNdu panitia, tim IT, pemusik, ras kerina kami anak-anakNdu terlibat i bas acara enda. BerekenNdu kengasupen man kami kerina, o Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu pe turang senina kami si ikut menyaksiken acara enda, gelah tutus ras fokus kerina ngikutisa. Bage pe Kam si ngkuit pusuh perukurenna, o Tuhan, gelah banci nampati kami i bas ersura-sura ngelitken tapak ras majekken rumah pertotonNdu enda. Pasu-pasu pe kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, o Tuhan, si lit i bas Klasis Jakarta Kalimantan, si luar klasis i ja pe ringan, gelah kami kerina lit i bas sehat-sehat ras dem keriahen ukur. Situasi pandemi COVID-19 enda pe lenga ngadi, o Tuhan, tapi situasi e la erbanca kami erdauhna ras Kam, tapi kami tetap setia muji ras nembah Kam, gelah alu bage terkelin me kami kerinana. Pasu-pasuNdu acara malam puji-pujian, Satu Hati untuk GBKP Perminggun Ngabang enda. Bena-benana nari seh ku pendungina, gelah erdalan alu mehuli. Bagenda me pertoton kami man baNdu, o Tuhan, alemiNdu salah dosa kami, gelah alu bage atan kami ngaloken pasu-pasu i dur Kam nari. Endesken kami pertoton kami enda i bas gelar Jesus Kristus, si mada gereja, e me Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Iberitaken Berita Si Meriah, ku kalak lapis ngeleka pe roha, ras si la payo kerina banci roha, adi Dibata si mereken serpang luah. Erperem denga kalak si kersehen, erbahan jumpa rusur kebiaren, biar lanai bo tengah pe tungguren, daram-darami ingan man tundalen. Iberitaken Berita Si Meriah, ku kalak lapis ngeleka pe roha, ras si la payo kerina banci roha, adi Dibata si mereken serpang luah. Erkiteken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas berngi enda kami kerina anak-anakNdu, GBKP Klasis Jakarta Kalimantan bersatu hati man kekelengen kami, GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam, guna mengadaken tapak ras membangun gedung gereja. E maka Tuhan, ate kami muji nembah Kam arah malam puji-pujin enda. Ras kurang kap kami, Tuhan, adi la kami ndengkehken kataNdu, segelah ertangkasna man kami anak-anakNdu kai si harus ilakoken kami. E maka Tuhan, Kamlah si ngerana arah kemahenNdu si la serta enda. Kuasai pusuh perukuren kami alu Kesah Si Badia, segelah kataNdu kentisik nari si begi kami, banci iangkai kami, bage pe ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Shalom. Mejuah-juah. Baik kita yang ada di Rumah Pertoton GBKP Runggun Pontianak dan seluruh jemaat Tuhan yang mengikuti secara live streaming. Selamat malam kami ucapkan kepada kita semua. Dan pada hari ini kita mau dengar-dengaran akan firman Tuhan yang terambil dari kitab 1 Raja-Raja 17 ayat 12 sampai 15. Kami akan membacakan dalam bahasa Indonesia, kitab 1 Raja-Raja 17 ayat 12 sampai 15, demikian firman Tuhan. Perempuan itu menjawab, "Demi Tuhan Allahmu yang hidup, sesungguhnya tidak ada roti padaku sedikit pun, kecuali segenggam tepung dalam tempayan dan sedikit minyak dalam buli-buli. Dan sekarang aku sedang mengumpulkan dua tiga potong kayu api. Kemudian aku mau pulang dan mengolahnya bagiku dan bagi anakku. Dan setelah kami memakannya, maka kami akan mati." Tetapi Elia berkata kepadanya, "Janganlah takut, pulanglah, buatlah seperti yang kau katakan, tetapi buatlah lebih dahulu bagiku sepotong roti bundar kecil daripadanya dan bawalah kepadaku. Kemudian barulah kau buat bagimu dan bagi anakmu. Sebab beginilah firman Tuhan Allah Israel, 'Tepung dalam tempayan itu tidak akan habis dan minyak dalam buli-buli itu pun tidak akan berkurang sampai pada waktu Tuhan memberi hujan ke atas muka bumi.'" Lalu pergilah perempuan itu dan berbuat seperti yang dikatakan Elia. Maka perempuan itu dan dia serta anak perempuan itu mendapat makanan beberapa waktu lamanya. Demikian pembacaan firman Tuhan kita. Kekelengen ni Tuhan, jika kita ditanya, pada saat kapan kita bisa memberi atau berbagi kepada orang lain? Atau pertanyaannya agak dipertajam sedikit. Harus berapa minimal uang yang kam miliki, maka kam bisa tergerak berbagi dengan orang lain? Ada mungkin yang menganggap dirinya belum sanggup memberi. Kenapa? Karena dia merasa dirinya sendiri saja belum cukup. Lalu dia merasa kebutuhan-kebutuhannya belum terpenuhi. Sehingga dia punya pikiran, "Tunggu saya kaya dulu. Nanti kalau saya punya uang lebih, baru saya akan berbagi, baru saya akan memberi." Bahkan mungkin pada saat ini, ada di antara kita ketika mendengar acara malam puji-pujian, Satu Hati untuk GBKP Ngabang Sungai Asam dalam pengadaan tapak dan membangun gereja, kita langsung punya pikiran, "Hah? Di tengah-tengah pandemi COVID-19, yang saat ini ekonomi juga sedang susah, harus berbagi, harus memberi?" Mungkin banyak kita yang agak sedikit komplain. Hidup lagi susah, usaha sedang tidak lancar, pekerjaan juga kemarin baru diberhentikan, dan sebagainya. Mungkin banyak sekali pemikiran-pemikiran yang demikian di dalam hati kita. Sehingga kekelengen kami, kalau ini yang menjadi pemikiran kita mengenai kapan waktu yang tepat untuk kita bermurah hati dalam berbagi dan memberi, yang jadi apa? Akhirnya kita akan sulit sekali untuk berbagi dan memberi. Sebab pada kenyataannya tidak bisa dipungkiri, kekelengen kami. Manusia tidak pernah cukup. Kalau sudah satu terpenuhi, datang lagi dua. Kalau sudah dua datang, datang lagi empat. La erbias-bias, manusia la pernah puas. Oleh karena itu, nande bapa turang senina, pada malam hari ini kita diajak belajar dari firman Tuhan, dari kisah seorang janda. Yang kita lihat tadi di kitab 1 Raja-Raja 17 ayat 12 sampai 15 yang menjadi teks renungan kita pada malam hari ini, ada seorang janda miskin di Sarpat yang pada saat itu disuruh untuk berbagi, untuk memberi kepada Nabi Elia, Nabi Tuhan. Padahal pada saat itu, jemaat yang kami kasihi, janda Sarpat ini juga penuh dengan kekurangan. Dan kalau kita mau telisik sebentar, siapa janda Sarpat ini? Ia ini berasal dari Sidon. Di mana Sidon itu? Sidon itu adalah pusat pemujaan dewa Baal yang dikenal juga sebagai tempat asal Ratu Izebel, istri dari Raja Ahab yang sangat jahat di mata Tuhan. Kalau kita lihat dari sudut pandang umat Tuhan, dibanding dengan tokoh-tokoh Alkitab yang lain, janda Sarpat ini tidak ada istimewanya sama sekali. Karena kita bisa lihat bagaimana janda Sarpat ini hidup sangat-sangat susah. Sangat-sangat susah. Sangat-sangat penuh kekurangan. Bahkan kalau kita lihat tadi bagaimana komunikasi yang tercipta, hampir putus asa dan menyerah. Tapi kita lihat ketika terjadi perjumpaan antara janda Sarpat dan Nabi Elia, terjadi pemulihan dalam hidup janda ini. Ya, kita lihat nande bapa turang senina si nikelengi kami, janda Sarpat ini dipakai Tuhan bukan dalam kondisi dia baik-baik saja. Bukan dalam kondisi dia baik-baik saja. Mungkin keleken asangken kita. Tapi yang bisa kita lihat dan pelajari juga, bagaimana janda Sarpat ini bersedia ketika Tuhan memakai dia melalui Nabi Elia. Yang mana awalnya sebenarnya kalau kita lihat tadi di ayat 12, ketika Nabi Elia meminta makan roti dari janda ini, ayat 12 sempat janda Sarpat ini berkata, "Demi Tuhan Allahmu yang hidup, sesungguhnya tidak ada roti sedikit pun padaku, kecuali segenggam tepung dalam tempayan dan sedikit minyak dalam buli-buli. Dan sekarang aku sedang mengumpulkan dua tiga potong kayu api, kemudian aku mau pulang dan mengolahnya bagiku dan bagi anakku, dan setelah kami memakannya, maka kami akan mati." Bayangkenndu kekelengen kami kerinana. Ini sebuah potret kehidupan yang serba kekurangan. Sangat-sangat kekurangan. Dia hanya punya segenggam tepung dan sedikit minyak lagi. Yang kalaupun nanti itu dibuat menjadi roti, itu roti terakhir dan harus juga dibagi dua dengan dia dan anaknya. Kalau kita lihat kondisi ini sebenarnya, jemaat yang kami kasihi di dalam nama Yesus Kristus, janda Sarpat ini punya cukup alasan untuk tidak berbagi sebenarnya. Bukankah janda Sarpat ini sebenarnya punya hak untuk tidak memberi kepada Nabi Elia pada saat itu? Kalau dibandingkan dengan kondisi kita saat ini, kalau kita mau jujur, mungkin di antara kita, khususnya GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, yakin dan percaya kami, amin, tidak ada kita dalam kondisi seperti keadaan seorang janda Sarpat ini. Tapi ternyata Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih dalam Yesus Kristus, kalaupun itu kondisi kehidupannya, tapi akhirnya dia rela untuk memberikan segala sesuatu yang terakhir itu pun kepada Nabi Tuhan, Nabi Elia pada saat itu. Dan Kalau kita lihat tadi sampai ayat 15, ketika dia mau berbuat, dia mau berbagi, dia mau memberi di tengah-tengah kekurangannya, Tuhan tidak tutup mata dengan ini, akhirnya terjadi mujizat yang luar biasa dalam kehidupannya. Seperti kita ketahui, pada saat itu kondisi di Sarpat sedang kemarau panjang. Sedang kemarau panjang. Dan akhirnya apa yang Nabi Elia sampaikan kepada janda Sarpat itu ketika dia mau berbuat seperti yang diperintahkan, yang difirmankan kepada dia, akhirnya tepung dan minyaknya tidak habis-habis sampai hujan datang. Dan kalau kita teruskan di ayat 22, yang paling luar biasa, ketika anaknya sakit dan meninggal, lewat Nabi Elia, anaknya itu dipulihkan kembali. Luar biasa. Tuhan tidak tutup mata atas setiap anak-anaknya yang mau dipanggil, yang mau berbagi, yang mau memberi, sekalipun dalam kesukaran sekalipun. Dan hari ini, renungan sampai kepada kita, bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan jemaat GBKP Klasis Jakarta, Kalimantan? Tahun lalu, dalam GBKP Klasis Jakarta, Kalimantan, satu hati untuk GBKP, untuk menopang kas moderamen yang sudah defisit, luar biasa. Klasis kita sudah lulus. Dan tahun ini akan dimulai program-program untuk mendukung, menyokong gereja-gereja yang ada di klasis kita, perpulungen-perpulungen yang di klasis kita, yang membutuhkan sokongan kita, yang membutuhkan bantuan kita, yang bersama-sama untuk mengadakan pembangunan gereja ataupun pengadaan tapak. Dan bulan ini giliran Ngabang Sungai Asam. Oleh karena itu, pada hari ini, jemaat kami yang terkasih di dalam nama Yesus Kristus, seperti Nabi Elia tadi meminta kepada janda Sarpat, pada saat ini juga Tuhan melalui malam puji-pujian ini meminta kepada kita semuanya, "Anakku, GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam membutuhkan dukunganmu, membutuhkan bantuanmu. Sisihkan rejeki yang kau miliki untuk saudara-saudaramu, untuk bisa membangun gereja Tuhan di tanah Borneo, Kabupaten Landak, Kalimantan Barat." Siapa yang menduga, kam kekelengen kami, orang tua kami, 20 tahun yang lalu labo seh ukurta bakal lit GBKP bas Kalimantan enda. Tapi luar biasa, begindu ndai cerita video sebelumnya, bagaimana kedatangan saudara-saudara kita, jemaat Tuhan dari Cingkes, dari Tanah Karo, supaya punya kehidupan lebih baik lagi. Semua diperjuangkan, yang lama ditinggalkan, seperti Abraham, me bage. Nadingken Ur Kasdim menuju tanah perjanjian. Bagem kalah kekelengenta enda kerina. Ngabang genduari tanah Kanaanna, Sungai Asam genduari tanah Kanaanna. E makana mari bersama-sama kita kekelengen kami. Puji Tuhan, sampai saat ini sudah terpepulung 180 juta. Bujur ning kami man kam kerina nande bapa turang senina si enggo muat bagin. Tapi dana yang dibutuhkan masih kurang. Adi nindu proposal itu 600 juta. Percaya kami, GBKP Klasis Jakarta Kalimantan malam ini kembali diuji dan pasti teruji. Karena sebelumnya juga itu sudah terjadi di bulan 12 kita Natal kemarin. Mari kekelengen kami. Kita lebih, keadaan kita lebih dari janda Sarpat. Kita percaya seperti tema kita pada hari ini, dengan segenggam tepung dan sedikit minyak kita masing-masing kumpulkan per keluarga, 2.300 di klasis kita, bahkan mungkin di luar klasis kita juga ikut ambil bagian. Kita percaya gereja GBKP di Ngabang Sungai Asam pasti akan dibangun. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo ipeseh kami i bas berngi enda. Malem kal ate kami, Tuhan, sebab enggo iberekenNdu kami sada pelajaran arah sekalak janda Sarpat yang dalam kehidupannya penuh dengan kekurangan, keterbatasan. Tapi ketika Tuhan meminta, ketika Tuhan berfirman melalui nabinya, dengan iman, dengan setia dan taat, dia melakukan yang difirmankannya. Dan puji Tuhan, berkat-Mu mengalir atas kehidupannya. Dan kami juga percaya, Tuhan, firman ini boleh hidup di tengah-tengah seluruh jemaat-Mu yang sudah mendengarkannya. Biarlah kiranya teladan janda Sarpat itu boleh hidup dalam kehidupan kami, sehingga kami tidak harus menunggu keadaan kami baik dulu, baru kami mau berbagi, baru mau kami memberi. Tapi biarlah, Tuhan, dengan segala keberadaan kami saat ini, kami semua terpanggil untuk mau berbagi, untuk mau memberi, khususnya malam hari ini, mendukung saudara-saudara kami, ngawan GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam. Terima kasih, Tuhan. Kami serahkan doa kami ini dan seluruh acara kami ini di dalam nama-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak gia, tutus pulung i bas gelarna, reh me ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenna. O Tuhan, kupindo Kamlah saja nemani geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja gia, la ateku erleka ras Ia. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku, talukenNa iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, keleng ate dem kap bas Ia. Tah dekat tah kentisik pe gia, la ateku sirang ras Ia. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan. ersada sura-sura i bas kita Karo enda gelah namin lit sada wadah inganta pulung, si banci nambahi kinitekenta, banci kali inganta runggu. Adi menurut pengakapku situhuna, erkiteken perban langa lit nge tapak e maka langa mbue gelarna si merhat reh ku gereja GBKP enda. Mbiar-mbiar denga ia bagelah. Kami sangat bangga lit turun ku jenda PI, gelah banci jenda sibahan gereja GBKP. Kami jenda kerina sangat mendukung. Sangat-sangat kuharapken lit GBKP i Ngabang lah terutama lebe, la gia Sungai Asam enda, Ngabang lah gia lebe, sabap dah duglahna, tina enggo nterem kita jenda kalak Karo terutama lebe, ya, gelahna banci kita jumpa muji Dibata alu bahasa Karo, lit kepuasan tersendiri bas kita pribadi lepas pribadi. Em, pengarapen kami gereja harus pajek. Em harapen kami si gelangna kal gundari enda. Teguh-teguh aku, ula tadingkenndu. Lah turah erbuah aku bas peke. Adi banci, ya, kita kerina khususna kalak Karo lah ningku, sampat-sampaten kita bage, sabap kami jenda pe banci kataken langa bo kalak si mampu denga kal, langa bo kalak si mampu denga kal kerina bage. biasa sekali videonya, Kak. Tedeh kal kepeken kalak Karo i Ngabang Sungai Asam, gelah pajek gedung GBKP. Sudah kita saksikan bersama tadi bagaimana kerinduan orang-orang Karo yang ada di Ngabang Sungai Asam akan adanya gedung GBKP di Ngabang. Ya, betul sekali. Dan pujian yang ditampilkan tadi juga luar biasa. Di situ menunjukkan bagaimana pengharapan akan Ngabang Sungai Asam adanya gereja GBKP. Ya, luar biasa ya. E maka, man kita kerina, i ja pa pe kita ringan, khususna jemaat GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, ulanai ertima-tima, mari kita kerina muat bagin, berdonasi untuk pembangunan gereja GBKP Ngabang Sungai Asam. Dan kami update untuk pengumpulan dana dari mulai tanggal 17 Januari sejak Pekan Penatalayanan sampai hari ini pukul 6.50 adalah sebesar 182.945.000 rupiah. Ya, luar biasa berkat yang diberikan Tuhan. Ya, kita akan melanjutkan dengan mendengarkan kata sambutan dari Ketua Klasis Jakarta Kalimantan, Pendeta Andarias Brahmana, S.Th. Mejuah-juah. Salom. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kita kerina warga GBKP seklasis Jakarta Kalimantan. Sikataken bujur man Dibata, erkiteken berekenNa denga kesempaten man banta i bas kegeluhenta wari lepas wari. E maka i bas berngi enda, tanggal 6 Februari 2021, kerina kita sebagai warga GBKP Klasis Jakarta Kalimantan ikut muat bagin dalam rangka malam puji-pujian, sekaligus satu hati untuk GBKP Ngabang Sei Asam. E maka mari dage senina ras turang, sembari kita ngikuti malam puji-pujian si nipersembahken Runggun GBKP Pontianak, kita pe ikut berpartisipasi dari segi doa ras dana guna ngelitken tapak ras membangun gerejanta GBKP Ngabang Sungai Asam, Kabupaten Landak, Provinsi Kalimantan Barat. Enda me kari GBKP si peteluken i Provinsi Kalimantan Barat. E maka, ras-ras kita mereken persembahenta arah rekening si enggo ibahan panitia. E maka, kerina kita ola sitading-tading, baik kita Saitun, bage pe Mamre, Moria, Permata, guru-guru KAKR, bage pe KAKR. Ras-ras dage kita guna nampati, guna banci gerejanta GBKP Ngabang Sungai Asam banci segera terrealisasi. E maka man kam pe panitia si enggo ngelatihi dahin enda, bujur isehken kami man bandu, i bas kam enggo ngelakokenca alu payo ras mehuli. Tek kami, maka kai si nibahanndu e ermulia gelar Dibata. E maka senina ras turang, warga GBKP seklasis Jakarta Kalimantan, ola kita sitading-tading. Ula kita la ikut muat bagin. Persembahenndu si kitik e pe adi ipasu-pasu Dibata, kerina enda banci jadi mbelin. Nina Dibata arah kitab Masmur 50 ayat 23, "Siapa yang mempersembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan Aku. Siapa yang jujur jalannya, keselamatan yang dari Allah akan Kuperlihatkan kepadanya." Wow, luar biasa. Ise si mpersembahken pengataken bujur man Dibata, maka icidahken Dibata dalan si mehuli man bana. Selamat kita ndalanken malam puji-pujian GBKP Runggun Pontianak sekaligus dalam rangka Satu Hati untuk GBKP Ngabang Sungai Asam. Sukses Jakarta Kalimantan. Sukses GBKP Pontianak. Sukses GBKP Ngabang Sungai Asam. Salam. Tuhan, i jenda kami nembah ras muji gelarNdu si badia. Yesus, Yesus, dudurken tanNdu, dudurken tanNdu, guna anak si nguda bas gereja. Jadikenlah kami permata ersinalsal i bas jabu, bas gereja, ras pertibi enda. Pakekenlah kami jadi perkakasNdu, ngelakoken bagi ngena ateNdu. Tuhan, i jenda kami nembah ras muji gelarNdu si badia. Yesus, Yesus, dudurken tanNdu, dudurken tanNdu, guna anak si nguda bas gereja. Jadikenlah kami permata ersinalsal i bas jabu, bas gereja, bas pertibi enda. Pakekenlah kami jadi perkakasNdu, ngelakoken bagi ngena ateNdu. Jadikenlah kami permata ersinalsal i bas jabu, bas gereja, bas pertibi enda. Pakekenlah kami jadi perkakasNdu, ngelakoken bagi ngena ateNdu, ngelakoken bagi, ngelakoken bagi. jangan ke mana-mana dulu dong. Kita mau tanya-tanya dulu ya, El. Betul, Detaser. Supaya lebih afdol, mungkin biar aku sebelah sana ya. Biar kita apit permata si Ersinalsa. Udah bener nih? Udah kayaknya. Oke. Luar biasa, Permata Khatulistiwa sama persis seperti judul lagunya, Permata Ersinalsa. Betul sekali, Detaser. Tadi di liriknya, "Jadikenlah aku permata si ersinalsal, bas jabu, bas gereja, bas pertibi enda." Kurang apa lagi coba? Di semua bidang, di semua tempat, betul nggak? Betul. Jadi hubungannya dengan acara ini, tentunya Permata pun bisa ambil bagian untuk mendonasi proses ataupun acara kita malam ini, ya kan? Betul sekali. Jadi kita langsung coba tanya saja. Ada Permata yang sudah bekerja di sini? Ada dua di kanan kiri pula. Jadi mungkin bisa langsung kita tanya saja, kira-kira dari banyak berkat yang sudah Tuhan berikan untuk ndu, kakak kami yang tadi juga MC, kira-kira berapa yang akan kam ucapkan sebagai donasi kita untuk acara malam ini? Ya, dengan sukacita saya berbagi 1 juta rupiah. Luar biasa! Kemuliaan Tuhan luar biasa. Lanjut, Detaser. Tadi sebelah sini ya, sayap sebelah sini ya. Kita mau nanya, sesuai judul lagu Permata Ersinalsal, kira-kira Kak Yuli berapa mau disumbangkan? Dengan sukacita juga saya memberikan 150.000. Luar biasa! Betul-betul Permata Ersinalsal. Yang di tengah, jangan sedih dong, tetap kita tanya. Walaupun masih kuliah, nanti bisa dibayarkan bibik bapak. Betul kan, bibik bapak yang di rumah ya? Oke, langsung kita mulai ya, Kak. Mungkin dari yang paling tampan, ya kan? Setuju sekali. Teman kami, Jeffrey, kira-kira berapa yang akan kam informasikan untuk bisa disumbangkan malam ini? Dari aku dengan sukacita 100.000. Luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Jeffrey. Puji Tuhan. Yang cantik sebelah sini, Kak Fani, kira-kira berapa yang bisa kamu berikan malam hari ini? Dari Fani dengan sukacita 100.000. Luar biasa! Permata-permata kita menjadi generasi muda yang penuh berkat. Kemudian, yang paling, apa ya? Yang paling mantap lah. Ya, setuju lah, setuju. Oke, adik kami, Prima, bersembiring. Iya. Kira-kira berapa, Prima? Dari Prima dengan sukacita 100.000. Puji Tuhan. Detaser, sekali lagi tepuk tangan dong untuk Permata si Ersinalsal. Oke, kita mau ke mana, Kak El? Oke, supaya kita lebih mengenal lagi rumah ibadah Jemaat Ngabang Sungai Asam, mari kita saksikan video berikut ini. La lit si teduni kerina tangkas bas Kam si enggo kubahan. Adi selama langa mberendat gelarna kita numpang bas Ilong, iya, ai langa lit gereja, tapi PJJ ban bage kap jenda. Nterem ku gereja si lit bas Kalimantan Barat enda, khususna i Ngabang enda. Ue, enam sada problem bas kami. Jadi, kadang gereja ningen, ca, iberkatken pe ningen keluarga deba la nggit. Ningku man nande tengah jabu waktu tahun si e, ya, ndauh pe parinndu i jenda nari GBKP, ya, labo dalih, adi la si terbanita dalam empat kali dalam sada bulan, dua kalilah gia. Bage nge ningku. Ya, maka harapenku besar kal, apa, irinduken kal nge GBKP i Ngabang enda pajek. Adanya GBKP di Ngabang membuat orang Karo semakin dipersatukan, khususnya untuk memperkenalkan atau melestarikan budaya Karo yang ada di Kalimantan. Si kami ku Selaba ndai ikut kami kerina bergabung. Kami selalu mengadakan PJJ setiap malam Kamis. Nah, jadi setiap lit kegiatan GBKP nari iaturken ku bas PJJ sektor Sungai Asam enda, kami tetap siap ngalo-ngalo sa janah dalinken kami. Arina situhuna di kuta nari memang banci kataken bagenda ndai, arina janah itu kita masing-masing nge, gereja masing-masing. Tapi arina selaku kita anak Tuhan si kita erkiniteken man Tuhan, kita me labo memandang gereja. Ketika kita melayani untuk gereja kai pe itu untuk Tuhan, bage ibaratna prinsip kami. Jadi sebagai rupana enggo lit waktuna ibereken Tuhan man banta untuk aktif i bas bagian pelayanan sada, ya mari bage. Meluat i bas Kam, i jenda reh aku, ercimpuh man bandu, o Yesusku. Ya, selama kami ada di gereja GBKP, kami bisa belajar budaya karena saya juga kan kelahiran di Kalimantan. Ada yang gereja GBKP, di situ kita bisa lihat tutur adat istiadat budaya Karo. Sasapken dosangku, kelini aku bas perkuahndu. La kap lit si deban. Jadi dari awal kita, ini pribadi saya dari awal, dari saya mulai jatuh, terpuruk, terus yang cuma bisa membangkitkan saya ini, ya, saya tidak bisa atas, paling saya bisa atasnamakan gereja GBKP, karena mereka yang bisa membangunkan kehidupan saya dan di sini saya baru lihat saya dibangkitkan. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Asangken kesah lit me kepe Ia, gelarna, ibere Dibata man banta. Paksa kita nehken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erbang mehuli ola nahan-nahan, la kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedalken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Wah, luar biasa sekali perjuangan GBKP Ngabang, mulai dari gerejanya ke Perpulungen Parindu, kemudian menumpang di gereja lain, yang jelas semangatnya itu tetap tertahan luar biasa. Dan akhirnya sekarang mereka ibadah di Ngabang, di salah satu rumah saudara kita, orang Karo yang baik hati di antara orang-orang baik juga, di rumah keluarga Bapak Kia Tarigan. Oh, luar biasa. Kita tadi juga sudah melihat persembahan pujian dari Perminggun Ngabang Sungai Asam tentang uga kelengna Dibata ku kita kerina manusia, termasuk man kita kerina si enggo mereken penampat donasi i bas berngi enda. Iya, e maka mari man banta kerina nande bapa turang senina i japa pe kita ringan. Baik i rumah ntah i bas dalan, baik i bas gedung gereja enda. Mari radu ras kita mbuat bagin guna nampati Perminggun Ngabang Sungai Asam. Bisa ditransfer ke rekening yang ada di bawah ini. Iya, betul sekali. Dan kalau kita update, untuk pencapaian dana sampai pukul 7.15 adalah Rp186.145.000. Tepuk tangan. Tapi, Detaser, kalau dilihat sama yang tadi, belum terlalu tinggi naiknya. Masih dikit ya. Iya, i ja kam ndai turang ras senina kami kerina, khususna bas Pulau Borneo, ya kan? Betul. Ras pe khususna kita kerina si lit i bas Klasis Jakarta Kalimantan enda. Mari senina dingen turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mbuat bagin kita gelah naik jumlah update-nya, ya kan, Kak El? Betul sekali. Dan sekarang mari kita saksikan persembahan pujian dari salah satu teman Permata kita dengan judul Tak Berhenti Percaya. Sekalipun melupakanku, Kau menuntun. Luar biasa, generasi muda menjadi berkat. Iya, betul. Masih Permata kah itu tadi, Kak, ya? Iya dong, Permata. Wah, siapa kira-kira namanya? Oke, kita mau perkenalan dulu sama penyanyinya sedikit saja ya. Penyanyinya namanya Evi Fani, Tanta Beru Ginting. Ya, siapa i kam mere Ginting? Enda impalndu. Mantap suaranya kan? Iya. Dan dia juga sering ikut perlombaan, ada paduan suara juga dari GBKP Pontianak, dan sering juga juara loh. Luar biasa ya. Iya, luar biasa. Kita minta tepuk tangan dulu dong yang ada di gereja ini sama-sama, semangatnya mana? Luar biasa ya, masih setia sampai saat ini. Dan kita percaya yang ada di rumah, i ja pe kita genduari, pasti juga masih setia menyaksikan live kita hari ini. Iya. E maka man banta kerina, turang ras senina, terkhusus anak Permata, i bas Klasista Jakarta Kalimantan enda, mari radu ras kita mbuat bagin guna berdonasi untuk Ngabang dan Sungai Asam. Ya, kembali kita akan mendengarkan kata sambutan dari Ketua Runggun Pontianak, Pertua Doktorandus Termansius Ginting. Adil kak Talino, baju ramin kak surga, ba sengat kak Jubata. Sentabi man kam si di luar Pulau Borneo enda, enda salah sada salam keakraben i bas Pulau Kalimantan enda. Jadi si mehamat man kam kerina anak-anak Tuhan, i ja pe kam tading si engkelengi GBKP, i bas kesempatan enda, i bas berngi malam pujian, satu hati untuk GBKP Ngabang Sungai Asam enda, kami i bas gelar Runggun GBKP Pontianak ngajak kita kerina guna banci menabung i surga. Adi iangkatken kami jenda salah sada ayat Alkitab i bas Matius 6 ayat 19 nina, "Ola pepulung erta-erta i doni enda man bandu, sebab erta-erta doni banci ipan ngetnget, tembesin dingen itangko penangko." Tek kal kami, maka kerina kita, anak-anak Tuhan si ikut bas malam pujian enda, ateta mpermuliaken Tuhan arah kegiatan enda. E makana, i bas gelar Runggun ngataken bujur man bandu kerina si mbuat bagin, mulaiken tanggal 17 seh kari tanggal 28 bulan 2 enda. Alu pengarapen, maka ras-ras kita ertoto, pajek me gereja i Ngabang bagi isura-suraken, kentisik nari makana si dengkehken prahmen i bas kedai kopi kerna sura-sura temanta si i Ngabang enda. Bage me pengarapen kami, sada totota pajek gereja i Ngabang ras Sungai Asam. Bujur mejuah-juah, salom. Adil kak Talino, baju ramin kak surga, ba sengat kak Jubata. Jenari kena ndai. Udah, percuma dah kita juma, si puna juma lah kita dah si ngemo enda. Juma nari ndai. Singgah kedena teku ndai, rum jumpa kai te jenda, engka dung pengaturken Dibata ndu. Oh. Kai pe mehuli meki. Iya, oke. Kena kam ndekah jenda kini. Iya, ube kal me sena dan dua kam tambah pe kopi. Cangkir peduaken me, oke. Oh, gelas peduaken me. Kak gedang bol kene ndai. Iya. Kena harus bebrena sada dua-dua. Oh. Cuman si deban sibuk na galang. Belum di dilawi. Ya, berngi mulai juma nari dah ban ngukurken tapak gereja tanda ngemon. Mudah-mudahan nekin. Ya, mudah-mudahan lah dah lu. Bane kang dua nari pe cakap kami ras bebrena. Oh, lah. Oh, buange kap ndu kerna gereja tenda ndai bebrena tukang dua nari. Oh, lah kakak minta kari semangat kita semada mekin. Bage, kata dua nang. Ya, harus kan kita semangat. Langkin pe kam teman-teman, tapi enggo mbue buat bagin kita gia. Me semangat kang kita, apalagi kita jenda tugas tanda rami tapak kang, niki. Oh, lah. Berkakak jenda. Ih, kam Bangga ya gelah. Oh, permen, permen, permen. Iya, jujur ya. Iya, kita kerina. Salam Covid saja. Salam Covid ya. Salam Covid. Salam Covid. Angkat, angkat meja ya, gelah. Ya, siangkat, siangkat lebih, angkat, angkat. Ih, perjumpa Dibata kita. Oh, iya. Lah, kita turut kerina. Bida kopi kena lah keri. Oh, iya. Kami enggo siap kopi kami deh. Oh, gua kin. Perpinum kena lah keri. Bida minuman kena, minuman kena. Kena ya. Banci, banci ya. Ya. Ban kopi susu perkena. Kopi. Kopi, dua nari kopi. Kopi susu ya. Kena nari kena dua nih. Radu kena kena. Iya, dong kap silih. Bagian melusur perdalan la terduga jumpa garah permen e. Metehndu kap dahingku sedekah enda, la kam erbinaga. Jadi, erbinaga ku ndai Pak Ngabang enda, ya, jumpa ka aku ras permen enda. Maka, eta ngopi tah ningku, bage kap ndai, e. Jumpa ka kita je kerina, la kam uga. Sikap, gia kai kin ndai percakapenta je kerina? Ya, ina dahndu. Sinen populasi kita kalak Karo bas Landak enda. La lit min ingan runggun ate rusur e dahndu kerna gereja GBKP enda. Em je rusur e cakap kami. Ka, kami ate bebere enda, sibaba saja bas toto ma. Adi Dibata pagi erdahin lit nge kerina naga. Oh, weh, kira, weh. Begi kami kerna si enda kila. Me enggo kin si pedalan proposalta kila. Enggo, enggo me dahndu seh ku Sintang, Sekadau, Sanggau, enggo me si pedalan kerina. Enggo mejile bage. Oh, kila. Bage pe ku Bengkayang. Kerna bagi kata ndai, ya. Kerna dahin enggo me sidahiken, man kerna hasil dahndu Dibata nge si meteh. Oh, kila. Jadi banci dahndu kuban kata anding-andingenna adi kubu enggo me ndai pasang. Oh, iya, oh, iya. Aja menggelar, lu keri pasang aja lah, sila lah, keri. Lu masih tahan. Ateku pe dahndu bagi kata ndai. Oh. Si persingeti min, gelarna sangkep nggeluhta, baik. Apalagi si kawah kan rusur miki. Si Bengkayang, Cocok, ya. Si Gawang, ja pe ringan. Wah, wah. Wah, iya. Gelah banci si min, bagi sura-suranta ma bage. Iya. Iya, tersingetna man banta kerina, mai, sendah kin, silakoken malam puji-pujian, satu hati untuk gerejanta Ngabang enda. Uwe. Bagenda, kam memang sendah nge. Oh, uwe. Sue ras peradihenta kam tanggal 6 bulan 2, uwe, silih, uwe. Hanya pepulung dane, seh nge enda kari tanggal 29. Artina kering si bulan 2 kari, banci nge kari si endesken penampat te. Maka sebeseh man kari kedeta, ja pe ia, gelah banci tutup pajek gereja i Ngabang ras Niasam. Nge kira-kira target te. Kusal baju lo keri, kusal tanggal 6 Mei lanai kai tenumbang. Sempat denga banci. Gedang denga masane. Di. Waktu dah. Terem denga si nampati ini. Oh, si daerah kila. Jadi lancar binangan lo kakam lupa, kuri. Lupa kakam tapak ndai kataku. Ih, la kam bagenda ya silih. Lancar lah ras la lancar usahanta la kam enggo sepatutna kin sidukung. Oh, iya. GBKP enda. Oke, ki. Jadi Lang pe senina enda enggo latih kan ndarami tapak ndai, ras enggo mbue lokasi ini, cek pe. Oh, baik. Enggo latih kan e. Oke, ini dan dua aku. Situhuna, sikel-sikelna pajek GBKP min i kabupaten e. Oh, iya. Maka dahndu berharap kami tertukur min tapakna, terpajekken min. Oh, oke, gereja. Betul, betul. Oke. Amin lah. Betul, dah. Kami Ngabang enda sura-sura nge jema gegeh. Ya, perjuma-juma nggak nunggu kerina. Weh, weh. Merenda ngenca perkantor. Tapi semangat e, je kap je. Oh, ya, semangat. Je kap je. Oh. Je kap je. Sila tertukur e semangat e. Oh. Berarti tahun enda kok pajek enda kila. Bage pertuton tu, oke. Sura-sura ras toto enam ya. Permen. Lalu adi sura-sura ras toto e enggo sejalan ras katandu e. Ya. Tahun enda pajek min. Amin. Sope denga kami dahndu klasis enda ka gelar enggo pensiun, gelah ia ka kering resmiken sate. Ketua klasis kata. Ketua klasis. Oh, weh lah. Oh, weh. Lang pe dekam kali bukan kata. Oh. Aku terbuang kakak ku je. Cocok lah. Baru kena, kakak pe harus semangat gitu. Kali muri ni. Cocok ya. Tidak pe semangat kang ketua klasis tah ndai sanga se. Ku Sungai Asam. Seh ke Sungai Asam. Seh ke Sungai Asam. Oh. Buktina semangatna tinggi. Oh. Oh, ya. Jadi, semangat kita. Semangat kita kerina dan doa teman-teman si klasis nari pe kerina dan kerina tu kemse. Oh, bage. Amin. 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 Oh. Bujur ninta man kerina teman-teman, teman gen. Oh. Si guna bantu kita. Oh, gelah dukungna. Oh, lah, totona. Ajak gereja ta bas Kuta Ngabang enda. Sitik-sitik kerina mungkin. Oh, maka kita ngenda kuncina bas Kuta Ngabang enda harus semangat. Me semangat kin kila? Semangat. Iya, semangat. Betulan kita jumpa jenda dah kerina, mungkin. Oh. Kuakap labo kuakap berlebihensa. Amin dah nugia kami dua ngenca ras bebere enda. Kebetulan ras kita jenda, Ras warung kopi, kita di Ngabang enda. Oh, ai. Lako berlebihen dah bicara ikataken kami pe man kerina kita kalak Karo. Ntah i luar negeri pe kam tading, i ja pe kerina. Oh. Mari sipersada arihta. Ya. Ya. Sab kai pe ningen dah lu. Bas GBKP enda maka lit wadahna kita runggu kalak Karo e kerina. Ras dalanken peradaten nindu. Oh. Ya, jadi apai pe kita, khususna jemaat Klasis Jakarta Kalimantan, bage pe kita kerina, pemerhati GBKP kalak Karo, ja pe kita deh sekalak, sidukung pajekna gereja GBKP i Sungai Asam Ngabang, Provinsi Kalimantan Barat. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Bukan ngenca Tuhan, penuh dalam pengendesen. Ras kam ngenca Bapa, lit kemalemen si tuhu-tuhu, bas kam la lit metahan, bas kam lit kesenangen si la erlekat. Kawali min tetap tiap langkah perdalanku. Gelah ula ndai mapang perdalanku. Pejauh kerina dosa, silahken kerina si nasa marah. Pepinter dage dalanku, o Jahwe, tupung erdalan bas gelap, Kam tetap si nemanisa. Gelah ula min sempat aku terus ku bagas kelmuna dosa, Kam tetap si ndawalisa. Sulangken dage bangku Kesah Si Badia, Bapa, tunggali alu lau kegeluhen. La ula tole kote dagingku ragu, o Bapa, bas muji gelarNdu, haleluya. dalanku. Gelah ula lalap, ula nai mapak perdalanku. Pedauh kerina dosa, silahken kerina si nasa mara. Pepinter dage dalanku, o Jahwe, tupung erdalan bas gelap, Kam tetap si nemanisa. Gelah ula min sempat aku celus ku bages gelgungna dosa, Kam tetap si ngkawalisa. Sulangken dage bangku Kesah Si Badia, Bapa, tunggahi alu lau kegeluhen. La ula tolek kote dagingku laku, o Bapa, pas muji gelarNdu, haleluya. Sulangken dage bangku Kesah Si Badia, Bapa, tunggahi alu lau kegeluhen. La ula tolek kote dagingku laku, o Bapa, pas muji gelarNdu, haleluya. Pas muji gelarNdu, haleluya. Iya, kita telah melihat tadi ada fragmen, kemudian pujian dari Mamre Pontianak. Kalau kulihat tadi tuh ada kedai kopi kan, yang kuingat di Tanah Karo itu kedai susu, apa, teh susu. Kalau aku, Kak, yang paling kuingat dan kurindukan TST. Teh susu telur katanya. Apalagi kalau ada roti kosongnya. Ah, iya. Mantap katanya zaman sekarang tuh. Dan dari fragmen di atas, Kak, yang sudah ditayangkan tadi, bisa kita lihat bersama-sama bagaimana kerinduan suasana Tanah Karo bisa hadir di tanah Ngabang Sungai Asam. Iya, benar sekali. E maka man kam nande bapa kami, turang senina kami, i ja pe kam ringan, khususna Klasis Jakarta Kalimantan, buat baginndu i bas penggalangan dana enda, buat HP-ndu, mis kirimkenndu ku rekening si teruh enda. Iya, info man banta kerina, update dana si enggo terpepulung mulai tanggal 17 Januari seh genduari paksa enda, jumlahna 187.145.000 rupiah. Iya, luar biasa. Ya, mari kembali bagi kam yang belum ambil bagian, yang nonton live streaming ini, ambil HP-ndu, mari akukenndu, mari doakan, mari kita sisampat-sampaten guna GBKP Ngabang Sungai Asam enda. Ya, kembali kita akan mendengarkan persembahan pujian, "O Tuhanku, Kam me permakanku." Gunung Gempalau si malem, ibahanndu ateku enggo malem. E maka tedeh ate tendingku, kepaken Tuhan si sikapkenndu. Iya, manis sekali lah semua serayan Tuhan yang ada di Ngabang Sungai Asam itu loh, Kak. Ih, iya, lengkap sudah. Ada bengkila di situ, ada bapak, ada kakak, ada abang. Satu lagi, Kak, yang paling lengkap, ada impalku. Ih, luar biasa. Depastor Ginting mergana. Oh. Ya, apalagi kita dengarkan mereka menyanyikan, "Oh Tuhanku, Kam me permakanku," makin teduh kayaknya hati mendengarnya, ya. Iya, dengan semangat serayan kita yang hanya lima orang ini di Ngabang Sungai Asam, mari kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, baik i bas tengah dalan si sangana mbegiken live streaming enda, baik i bas rumah si sangana menyaksiken live streaming enda. Ras-ras kita senina dingen turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Buat HP-ta, mistransferken, ula nai pedekah-dekah, gelah nai update dana si enggo terpulung i bas berngi wari enda. Iya, perhatikan nomor rekening yang di bawah, jangan salah kirim kam, ya, yang di bawah. Ya, sekarang mari kita mendengarkan kata sambutan dari Ketua Panitia Malam Puji-Pujian, Pertua Doktor Gigi AKBP Joseph Ginting, M.Si. Belang me kap man peranin, tapi na kurang si rani sape. Provinsi Kalimantan Barat, sieteh maka merupakan salah sada provinsi terluas Indonesia. E maka enggo pantek tubuh kula ni Kristus i salah sada kabupaten i Kalimantan Barat. Mari radu ras muat bagin kita, sebab sieteh maka segala sesuatu dari Dia, oleh Dia, dan kepada Dia. O Tuhan, iahken Kam gelah min kawanNdu ku ku bas peranindu e. Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalan ni geluhku, la ula cerus dahiku. Dengkehken soraku, o Tuhan, ngendesken ingkop-ingkopku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la akap bas kiniuli. Kam Yesus Tuhanku, sambati min geluhku, alemi Tuhan dosaku. La kap lit terlingen i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepaku. Dengkehken soraku, o Tuhan, ngendesken ingkop-ingkopku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la akap bas kiniuli. Dengkehken soraku, o Tuhan, ngendesken ingkop-ingkopku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la akap bas kiniuli. La akap bas kiniuli. La akap bas kiniuli. Ya, Kam Yesus Tuhanku. Kita telah mendengarkan dari jemaat Perpulungen Parindu. Ya, di perpulungen inilah jemaat Ngabang Sungai Asam bergabung sebelumnya ya. Iya, betul sekali. Dan dari lagu yang tadi sudah dibawakan, kita diajarkan untuk berserah kepada Tuhan dan berseru akan pertolongan-Nya. Ya, melalui acara ini juga kami mengajak kam kerina orang tua kami, turang senina kami menjadi perpanjangan tangan atas pertolongan Tuhan, agar pembangunan GBKP Ngabang Sungai Asam terwujud. Betul sekali, Kak. Dan selanjutnya kita akan dengarkan salah satu persembahan pujian solo dari Permata Khatulistiwa yang sangat spektakuler. Ini dia. Engkau Tuhan yang setia, waktu-Mu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya kan berharap pada-Mu. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya, satu-satunya Kau yang setia, satu-satunya Kaulah Tuhanku, satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Wow, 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 wow. gelarna adi enggo keri gelarna mengizinken akap Dibata keri bangun gereja GBKP i Kabupaten Landak enda, enda harus khususna kami sebagai serayan Tuhan, enda harus bertekad, berjuang mati-matian bagelah untuk gelah kalak Karo ersada bas GBKP bage maksudna. Pajek min gereja i Ngabang GBKP, gelahna semakin bertambah kari ngawan perpulungen, banci ka kari enda ka jadi runggun. Nah. Jadi dahndu enggo berkembang kari GBKP enda, janah ku ja pe kita lawes, tetap kita budaya Karo si ikutken. Ya, harapan kami ada yang gereja GBKP, mudah-mudahan kita selaku orang Karo yang ada di Kalimantan, kami bisa belajar tutur adat Karo lah. Tekad kami yang orang Karo yang ada di Ngabang, jika berdiri GBKP, pasti akan semakin bersatu, semakin kuat memuji dan meninggikan nama Tuhan di wadah GBKP yang ada di Ngabang. Karena GBKP dibentuk untuk mempersatukan warga Karo semakin erat. Yang tadinya bergereja di gereja lain, kita percaya jika gereja GBKP berdiri, pasti akan bergereja di GBKP. Bujur. Prediksinta ku depan, maka reh terem nange keri lalap, sabap siidah kondisi si gundari, ya, erjuma pe sangat ertina dahndu mereken masa depan si mejile nge arah Kabupaten Landak enda. Si kuarapken, adina enggo lit pagi gereja enda, enggo berdirilah GBKP i Ngabang enda, si harapken khususna untuk generasi mudata bagi anak-anak si enggo ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabuta masing-masing. Ya, banci ia lebih mantap ia i bas adat istiadatta kalak Karo, terlebih bagi kami jenda, arina bahasa Karona mapan denga. Harapan sangat besar sekali untuk memajukan GBKP agar bisa mempersatukan orang Karo dan mendalami budaya Karo serta keimanan kepada Yesus Kristus. Jadi, dengan adana kari gereja GBKP enda, ya, maka harapan kami, ya, untuk budaya dan kelestarian kalak Karo kerina, ya, terikuti bagi si gua kita keadaan bas i kuta kemulihenta. Iya, tadi kita sudah lihat satu persembahan pujian solo, kemudian ada video dari GBKP Ngabang Sungai Asam. Nggak bohong aku kan, Kak? Spektakuler kan? Sampai sekarang aja aku masih merinding loh, Kak. Kira-kira tadi siapa sih yang nyanyi itu? Iya, luar biasa penyanyi kita hari ini ya. Nah, memperkenalkan sedikit penyanyi kita tadi yang solo. Namanya Prima Beru Sembiring. Jadi, Prima ini adalah salah satu anggota dari paduan suara GPC, yaitu paduan suara yang ada di GBKP Pontianak. Terus, Prima juga ada ikut paduan suara remaja di Kalimantan, kemudian pernah juga masuk babak semifinal Bintang Radio. Iya. Luar biasa. Selain itu, Kak, tadi juga ada video yang kita lihat yang mengajarkan bagaimana semangat jemaat GBKP Ngabang Sungai Asam melayani, dan begitulah juga kita harus semangat dalam membagi berkat untuk acara kita malam ini. Ya, betul sekali. Dan kami kembali mengajak kam ergiah-giah guna nampati anggota jemaat turang seninanta Ngabang Sungai Asam. Nomor rekening enggo tertera i teruh enda, banci kirimndu mis berapa yang mau kam sumbangkan, berapa yang kam doakan. Ya. Oke, sambil semua yang di rumah mendoakan, sambil mengetik dan memikirkan berapa yang akan ditransfer, kita akan kembali mendengarkan persembahan pujian dari salah satu solois di Permata Khatulistiwa, Kak. Betul. Kameramen, mungkin bisa disorot dulu siapa yang akan solo dan MC berencana untuk ke sana. Iya. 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 Mungkin kakak sebelah sana, biar langsung kita apit, Kak. Oke. Mejuah-juah Permata Khatulistiwa, Tommy Perangin-angin. Mendem kam salah enda. Mejuah-juah Moria. Oh, ue me. Oke. Jadi bagenda, ndai me enggo idahndu Permata si ersinalsal, muat bagin. Bahaku enggo kusikapken. Oh, enggo isikapken dulu. Luar biasa. Langsung ya, belum kita ngomong, sudah disikapkan. Enggo kuangka. Oh, kan. Berarti mantap tadi, Kak, yang waktu kami buat untukndu. Jadi, berapa dage ya yang akan kam berikan berkat untuk mendukung acara kita malam ini? Dengan segala. Tambahi kami mikna, gelah telu. Sada saja biasa ngebre. Jadi, dengan segala kerendahan hati, dengan segala pertimbangan cicilan yang masih ada, di dalam nama Tuhan Yesus, bahaku nari 500.000. Puji Tuhan, luar biasa Permata Khatulistiwa. Oke, langsung saja kita dengarkan persembahan pujian dengan judul Tuhan Teman Si Tuhu-Tuhu. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalindu, o Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalan sisada. Kune mberat babanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja. Puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Oh, oh. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah serasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, la min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Oh, oh. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Wow, kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Kata me nge pelajaran si ibere guru ndai? La kueteh ko. Kai selama ku kecil nai kueteh kai pe. Masa aku la kueteh, si aku bodoh muji diri. Selama ku kecil nai bodoh kal kita. Sangin langa ku kecil enda, orang jadi ada juara telu. Jadi 10 besar kalian tidak. Seh kebodohna. mondok je, Bang? Ora. Ora. Ada kai atekenna kin dia ku je? Hari atekenna ndai je? Aina. Pagi me hari Minggu. Hari gereja Minggu kita. Gereja nindu, je rumah nina. Gereja kai pe bagi rumah ngen, hari gereja ringan. Bagi cingkes sada me lit tulisenna galang je GBKP nina. Amin pe rumah. Sikataken lah lit gereja ta. Oh, akang dukang ini. Mulai meja ni. Sabar. Banci ku pindo kerupukna, Bang? Banci. Kai kena itu? Oh, deh, ajak pagi ku gereja. Pas lah nina ku gereja kita pagi. Gua kuliah los gereja, maka ngajak gereja sini. Meriah lah pokokna, banci jumpa ras teman-teman, banci muji gelar Dibata, rende ras-ras. Pokokna meriah lah. Ulanai pikirken. Pagi kita lawes jam 7. Ada lit motor pe lah, sian. Naik oplet. Ayo, jam 7 pagi ngudung kita ya. Baik. Jadi kita kumpul ya. Baik. Gereja temanku, gereja teman, kota minku, gereja teman. Gereja temanku, gereja teman, kota minku, gereja teman. Nantang ukur pijer, ukur serbut, kota minku, gereja teman. Gereja teman, gereja teman, kota minku, gereja teman. Gereja temanku, gereja teman, kota minku, gereja teman. Nantang ukur pijer, gelah layas ukur serbut, kota minku, gereja teman. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Iya, lucu-lucu sekali kan, Kak, anak KAKR di sana. Dan yang gak kalah kerennya, walaupun mereka semua di perantauan, bahasa Karonya sudah diajarkan sejak dini dan sangat fasih. Iya, luar biasa juga semangat mereka atas pembangunan GBKP Ngabang Sungai Asam. Mari kita dukung kembali semangat adik-adik KAKR ini untuk pembangunan GBKP Ngabang Sungai Asam. Iya, kalau quotes-nya itu, "Labo buat buena, tapi kesada ari i bas kita kerina nampatina." Iya. Selanjutnya, kita akan masuk ke sesi spesial. Ada talk show yang akan dibawakan oleh dua pertua kita. Iya, betul sekali, Kak. Dua pertua kita, yang satu cantik dan bijaksana, yang satu tampan dan berani. Iya. Siapakah dia? Langsung saja kita saksikan. Shalom. Kita masih di acara Satu Hati untuk GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam. I jenda enggo tedis ras kami narasumberta si memang tading i wilayah Ngabang Sungai Asam. Langsung ipetandaken kami man bandu kerina, silahkan Pertua. Iya, senina ras turang, ipetandaken kami sekalenda narasumberta lit telu i kuta Ngabang nari, si pemena lebe, si arah kemuhen kami paling ujung e me Bapa Betsi Ginting, bere-bere Tarigan, seri bere-berena ras aku. Si peduaken impal kami enda Bapa Uli Bangun, bere-bere Karo, seri ras bere-berendu ka. E maka si deherku enda e me Pendeta Serta si gundari melayani i Ngabang. Enda teluna reh ndauh-ndauh i Ngabang nari, guna atena maksiken malam pujian i bas berngi wari enda. Bage me ya, Kak? Jadi langsung kita ku narasumber si pemena, oh, me bage. Gua kin kari. Turang kami, Bapa Betsi. Ngidah respon perpulungen seklasis Jakarta Kalimantan, bahkan mungkin di luar klasista. Impian pajek GBKP enggo i depan mata, me bage, uga perasaanndu? Cek. Ya, tentu adi perasaan kami selaku serayan turang erkiteken enggo igumuli enda piga-piga tahun, tentu meriah kal ukur kami sebab kai, terembarken Berita Si Meriah arah kita kalak Karo si lit i bas kuta Ngabang, janah reh teremna kalak Karo terselamatken erkiteken Berita Si Meriah, janah pe i bas kerna budaya ras peradatenta banci sikembangken arah gerejanta enda. Iya, intina meriah ukurta. Iya, selaku sesepuh, meriah ukurndu bagelah. Iya. Bage. Jadi sipeduakenta kusungkuni, enda ketua marga si lima i Kuta Ngabang ras sekitarna. Tentuna i bas organisasi marga si lima usur kam jumpa ras teman-temanta si deban di luar GBKP pe. Gua nge respon teman-temanta kerna rencanata penganan tapa i Ngabang Sungai Asam enda? Bujur, mengenai warga Karo si lit i bas kota Ngabang lit sekitar 70 keluarga. Iya. Jadi i bas 70 keluarga enda, ia berbagai gereja. Jadi untuk mempersatuken si enda kerina, maka perlu kap kami sada, kita ras-ras mendiriken sada wadah GBKP. Sebab i bas GBKP enda nca banci sipelajari adat budayata. Mungkin adi gereja si lain, tadi sipelajari adat budayata. Jadi harapan kami masyarakat Kota Langkat enda perlu sada diriken GBKP. Iya, jadi intina dah ndu labo nca kalak Karo si GBKP si mendukung, tapi kerina kalak Karo si lit i Ngabang mendukung, me bage kan. Kerina kalak Karo si Ngabang. Oh. Maka si peteluken enda, enda detaser Diki Ginting, ya. Menurut kam, enggo kam dua periode i jah melayani selaku detaser i Ngabang Sungai Asam enda, gua nge potensi kai nge si idahndu banci perkembangan jemaatta i Sungai Asam Ngabang enda? Ya, bujur. Ya, sedekah ka enggo dua periode ipercayaken i bas perminggun Ngabang ras Sungai Asam. Luar biasa kap kami. I ja i bas tiap-tiap wari, semakin hari semakin semangatna perpulungen Ngabang ras Sungai Asam. I ja i bas perhatian perpulungen labo ngenca kalak si ergereja i bas GBKP, tapi ia gereja si deban pe sangat-sangat memperhatikan untuk kemajuan GBKP perminggun Ngabang ras Sungai Asam, Pertua. Iya. Jadi enda me senina ras turang ibegita langsung, ya, bas sesepuh, bas merga si lima, bage pe detaser si melayani i Ngabang Sungai Asam, maka mbelin kerina sura-surana, la ngenca kalak Karo warga GBKP, tapi kerina kalak Karo melala denga kal si ersura-sura guna majekken pertapaken i bas Ngabang Sungai Asam. Jadi enda me sitik talk show kami ras piga-piga narasumberta, bujur kataken kami man bandu, bas kehadirenndu i bas malam pujian enda, mulih ka kam kari ku kutata Ngabang, ras-ras ka kita guna ngiahken teman-temanta guna ngeraken tapak Ngabang Sungai Asam enda gerejanta. Iya, iya. Payo kal. Kurang situhuna waktuta, tapi bage me sibere me lebe sesi cakap-cakap singkat ras narasumberta. Mari sibere aplaus si meriah. Iya. Mari langsung sisaksiken persembahen sada pujin i bas GBKP Pontianak Koral nari, Toto Nande Bapa. Wow, luar biasa sekali ya, Kak, persembahan pujian dari GPC. Kalau tadi saya lihat sih di situ, mungkin videonya dibuat sebelum pandemi ya. Iya. Soalnya tidak seperti kita sekarang di gereja wajib prokes. Tadi kalau dilihat masih di luar de prokes seperti itu. Iya, benar sekali. Ini konser GPC yang kedua tahun 2019, begitu. Oh, luar biasa sekali. Dan isi lagunya juga Toto Nande Bapa. Itu memberitahu kita bagaimana kekuatan doa khususnya yang datang dari orang tua. Dan kami percaya semua yang di sini juga sudah mendoakan berapa yang akan didonasikan untuk acara kita malam ini. Iya, betul sekali. Dan update terakhir, jam 8.30 malam ya, sekitar 194.945.000 rupiah. Luar biasa, tepuk tangan dong. Ya, sekarang kita akan mendengarkan persembahan pujian kembali dari Trio Morcan. Ini dia. Adi nggeluh lit rusur si kurangna, lalap la terdemi sukatna. Kujah kuje lit tempa si tadingna, e kin ngenca si kerajangna. Bagit macam mentebu lit meserna, berat-berat menahan dalanisa. Tapi adina rembak ras Dibata, ngasup me kita ngenanamisa. Adi enggo bage, uga dage sibahan bilangenna, tambahken tariken pe kurang denga, lanai etem bagisa. Lebih asa si e, daramilah lebe kinirajanna, dalankenlah bagi atena ngena, ulanai aru ateta. Perik kabang rudang i tengah balbal, labo ia merdang la iarani. Perbandit nge tuhu si ngasuhisa, kai nari kin nge kebiarenta. Bagit macam entebu lit meserna, berat-berat menahang dalanisa. Tapi adina rembak ras Dibata, ngasup me kita ngenanamisa. Adi enggo bage, uga dage sibahan bilangenna, tambahken tariken pe kurang denga, lanai etem bagisa. Lebih asa si e, Esa, lebih asa si e, daramilah lebe kinirajanNa, dalankenlah bagi ateNa ngena, ulanai aru ateta. Perik abang rudang i tengah mbal-mbal, labo ia medang la iarani. Perban lit nge tuhu si ngasuhisa, kai nari kin nge kebiarenta. Perban lit nge tuhu si ngasuhisa, kai nari kin nge kebiarenta. Iya, Trio Morcan. Jangan-jangan aku tahu kepanjangannya, Kak. Apa itu, apa itu? Moria cantik, ya kan? Iya. Aku percaya tadi tiga Moria di situ kalau di balik maskernya wajah-wajahnya cantik semua. Dari seragam aja kita udah bisa lihat shining sekali. Tapi Kak, ada sesuatu terkait Morcan ini. Gimana? Apa itu? Nah, jadi Trio Morcan ini pernah juara satu dalam lomba trio se-GBKP Klasis Jakarta Kalimantan saat ada kegiatan Moria di Batam. Luar biasa, tepuk tangan dong. Dan isi lagunya juga keren, mengajarkan kita untuk melakukan sesuatu sesuai dengan yang diinginkan Tuhan, terutama memberi dengan kasih. Betul sekali, Kak. Jadi, sekali lagi kami mengajak kam semua jemaat, khususnya GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, untuk ambil bagian dalam pengumpulan dana kita malam ini. Silakan ditransfer ke nomor rekening yang ada di bawah. Ya. Sekarang kita akan panggil kembali dua MC kondang yang tadi, pertua kita, tapi bukan nge-MC, melainkan bernyanyi. Wow, penasaran. Bagaimana dia? Ini dia. Iya, mejuah-juah selamat berngi man banta kerina senina ras turang i ja pe kam tading. Ya, seh bas paksa berngi wari enda memang agak latih kak ndu meken, maka landek kita sekali. Ya. Sope lenga kami ndekah kal kari ras Mekah, tah kupetendaken lebe bangku me ise ngah tendu kari ndai nari meken. Aku Bapa Juren Sinulingga Berbere Tarigan. Aku Nande Algra Sukatendel, beru Ginting, bere Sitepu. Oh, ya maka bagenda ndadandu sope kita ndai ku mimbar enda, ku pentas enda, lit si SMS bangku ndai. Oh, kai nina? Uga aku enggo kak nyetor sange, gua baci dua kali nina mekin. Mis kujawab baci ningku. Ue lah. Maka dua kali tah telu kali, sekali dua kali enggo perstorndu, petelu kali kene pe iberendu, kualo-alo turang senina ningku ndai. Mantap kal bandu enggo mantap. Labo harus sekali ngenca, dua kali, telu kali pe labo. Telu kali, empat kali pe alo-alo kami kari, lalap kari tertulis gelarndu je. Bendahara. Suha Sendigan pe tertulis. Bendahara tah labo kak nalatih kari nulisi, same labo. Telu je seni maya. Iya. Maka sada pe kari la kirimndu dahndu. Lanai kari lit tulisna je mekin. Maka kita. Hah? Ncerkai kita. Maka sekalenda indeken kami sada lagu lama kal. Ndekah kal lagu e. Gua dekahna? Judulna Grandmother Say. Oh. Yang artinya? Nina Nini. Oh. Maka lagu kami sekalenda Nina Nini. Tah gua ge karo sora kami, ula tama-tama ku pusuh mekin. Tawa saja kam bagi kam kepeten mekin. Igo endeken kami kari lagu enda, adi tehndu ras-ras kita rende, gelah ula kam latih kal. Gelah meriah siakap. Oh, maka endeken kami lagu Nina Nini. Nina Nini. Maka kari nande kai ningku. Uga maka nande kai nindu? Bage ka aku dah nina usul. La kap kita sanga guro-guro arone enda. Aku dah kam, hobi aku ngenena harto. Bage ka nina usur, nande kai nina ningku ka. Ula bage. Sendah, kai nina nini, Kai nina Dibata. Oh, bage. Maka ulan kasa palu kidik keyboard ndai na perkeyboard. Iya. Si rumah landek kam kerina, ras kita rende. Si bas ruangan enda pe kerina, mari ras kita landek. Erkiniteken uga kin situhuna, lias kin dia sioge pustakanta, tah ku gereja baban ende-endenta. Gua ninta. Lang kempu nina nini ngaloisa. Perbahanenta uga kin situhuna, lias kin dia bereken adangenta. Ku durung-durung si tama si mbelinna. Lang kempu nina bulan ka njabapsa. Nina Dibata, kiniteken ras perbahanen ia duana. Amin kuga pe sedalanen. Tanda-tandana kalak si enggo erkiniteken la rayo-ayo, merumbar nehken kekelengen. Latih kin pe mejingkat denga, pas dahiken dahin Dibata. Bulut rukur ngasup ia cirem, beluh ia nimbang ukurna. Dahndu pertua. Iya. Idahndu ndai video. Video anak-anakta ndai. Aku perban nini-nini aku mekin. Kita dahndu ni bulang bos nini-nini ndai. Kubegi ndai video anak-anak ndai, mis jepna pusuhku. Merhat kal ia tedis rumah pertoton. E maka kuakap enda me paksana si mehulina. Radu ras kita kerina ras perpulungen seklasis Jakarta Kalimantan guna banci memenuhi keinginan anak-anakta. Kempu tah ndai, kuakapndu kin. Bage, e maka senina ras turang, siapa pe kam, lenga kuidah lit gelarndu i bas si erdalan-dalan e. E maka anakku, buat sitik handphone bapak ena bereken man bana, gelah gundari ketikna ro SMS banking. Ialo-alo kami jenda, gelah tersurat pagi je gelarndu. Dua kali, telu kali pe ialo-alo kami. Oke. E maka sekali rende ka kita, ras-ras kita kerina landek, mari ras kita kerina landek, gelah lang tang si ngalah-ngalahi kerina senina ras turang. Si bas gedung gereja enda pe tedis kita kerina landek ninta. Oh, mari ras kita kerina. Mari ras kita kerina ngendekenca. Ya, benai pertua. Erkiniteken uga kin situhuna, lias kin dia sioge pustakanta, tah ku gereja baban ende-endenta. Mari ras kita kerina. Lang kempu nina nini njabapsa. Perbahanenta uga kin situhuna, lias kin dia bereken adangenta. Ku durung-durung si tama si mbelinna. Gua kan itu. Lang kempu nina bulang ka njabapsa. Nina Dibata, kiniteken ras perbahanen ia duana. Amin ku ja pe sedalanen. Tanda-tandana kalak si enggo erkiniteken la rayo-ayo. kekelengen. Mari. Latih kin pe mejingkat denga. Dahiken dahin Dibata. Tamano suaranya lagi, lagi, lagi. Bulut rukur ngasup la sirang. Beluh ia nimba ukurna. Ia latih kin pe mejingkat denga. Bas dahiken dahin Dibata. Bulut rukur ngasup ia sirang. Beluh ia nimba ukurna. Kai nari ninta, sope kita mulih, kai ninta man kerina teman-temanta, nini-nini, ni bulang, ras anak-anakta, ya. Iya, man kam bulang-bulang, nini-nini, bapa-bapa, nande-nande, bibi, anak-anak kami, ras kempu kami kerina, bujur i bas kerina partisipasindu, Dibata si mulih bahan bandu si masu-masu kerina usaha ras pendahinndu. Iya, sehat-sehat kita kerina, sangap encari mejuah-juah kita kerina. Amin, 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 amin. GBKP si malem enda seh kal. Rangkaian acara ini adalah salah satu bukti semangat kami untuk membantu jemaat GBKP Ngabang Sungai Asam dalam pengadaan tapak dan pembangunan gereja. Seperti lagu yang kita dengar dinyanyikan anak KAKR, "Ula Lupaken GBKP Enda." Maka mari kita kerina muat bagin guna pembangunan gereja GBKP Ngabang Sungai Asam. Kami ucapkan banyak terima kasih untuk partisipasi semua jemaat, baik jemaat GBKP maupun di luar GBKP, dan kerina kalak Karo i ja pa pe kam ringan. Kami mohon maaf jika ada salah kata selama acara ini berlangsung. Dan untuk persembahan pujian yang terakhir, mari sama-sama kita bernyanyi, "Hidup Ini Adalah Kesempatan." Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ada seorang tokoh terkenal dalam Alkitab, Raja Daud. Pada masa kekuasaannya begitu berjaya, dan dia berkeinginan membangun bait suci. Tapi dalam 1 Tawarikh pasal 28 ayat 3, Alkitab mencatat Raja Daud tidak diizinkan Tuhan membangun bait suci, tidak diberi kesempatan. Nande bapa turang ras senina, paksa enda lit kesempaten man banta kerina guna ikut muat bagin majekken rumah pertoton i Ngabang Sungai Asam. Mari kita ambil kesempatan ini selagi masih ada waktu. Amin acara enda enggo dung, langa bo si eruk-eruk. Sampai tanggal 28 Februari masih dibuka kesempatan untuk berdonasi. Mari silakoken kerina alu meriah ukur janah guna kemuliaan Tuhan saja. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. pada malam hari ini. Mari jemaat Tuhan, kita satukan hati, kita bersatu di dalam doa. Sungguh kami bersyukur, Bapa, buat kesempatan yang Tuhan berikan pada malam hari ini kepada kami semua. Boleh bersama-sama mengangkatkan pujian kami. Dan kami sungguh bersyukur, Bapa, karena kami boleh merasakan kasih penyertaan-Mu, di mana GBKP Runggun Pontianak bersama Perpulungen Parindu dan Perminggun Ngabang Sungai Asam boleh bersama-sama mengadakan acara ini dan diikuti oleh seluruh anak-anak Tuhan dari tempatnya masing-masing. Terima kasih Tuhan, para anak-anak Tuhan yang pada malam hari ini dan juga beberapa hari ini yang sudah ikut ambil bagian berdonasi untuk membangun rumah Tuhan bagi jemaat-Mu GBKP Ngabang Sungai Asam. Tuhan memberkati setiap tangan-tangan yang sudah bermurah hati, berkati kehidupannya, berikan kesehatan, berikan rejeki, agar kiranya mereka tetap bisa merasakan kebaikan Tuhan dalam kehidupannya. Dan kami percaya, Tuhan, kami juga seluruh anak-anak Tuhan, para panitia yang sudah berlelah-lelah mengerjakan pelayanan ini. Tuhan memberkati kehidupan mereka, sukacita dilimpahkan dalam kehidupan mereka, sehingga akhirnya mereka tetap boleh semangat melayani Tuhan sepanjang kehidupannya. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua pelayanan kami, kehidupan kami, hanya di dalam nama-Mu Yesus Tuhan kami. Amin. Sampailah kita pada penghujung acara Malam Puji-Pujian Satu Hati untuk GBKP Ngabang Sungai Asam. Bujur, i bas partisipasindu kerina nande bapa kami, turang senina, i ja pe kam ringan. Tuhan si masu-masu sura-suranta guna pengadan tapak ras gereja GBKP i Sungai Asam Ngabang. Rirang-rirang gumpari, gumpari meruah-ruah. Sirang gia kita genduari, gelah sirang mejuah-juah. Mejuah-juah kita kerina. Jadi berkat. Selagi aku masih kuat, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Thank you, thank you so much.